Цӕгат Ирыстоны цӕуы скъолаты бындурон рацарӕзт. Объекты иу хай фыццӕгӕм сентябрьмӕ эксплуатацийы радтой. Иннӕты нырма цӕуынц цалцӕггӕнӕн куыстытӕ, ног коммуникацитӕ, ахуырадон кусӕнгӕрзтӕ ӕмӕ индивидуалон дизайн. Цыппӕрдӕсӕм ӕмӕ 26-ӕм скъолаты куыстытӕ куыд цӕуынц, уый бабӕрӕг кодтой арӕзтад ӕмӕ архитектурӕйы министр Моргуаты Константин ӕмӕ ахуырад ӕмӕ наукӕйы министр Алыбегты Элла. Кусӕг балцы хатдзӕгты тыххӕй нӕ дарддӕры ӕрмӕг. Цыппӕрдӕсӕм скъолайы фыццаджыдӕр цӕсты ахадынц къултӕ. Алы уӕладзыг дӕр ахуырст у фӕлмӕнхуыз ахорӕнтӕй. Иууылдӕр сӕ ӕвзӕрста дизайнер, сывӕллӕтты ӕмӕ ныййарджыты фиппаинӕгтӕ хынцгӕйӕ. Интерьер рауад цымыдисаг. Бӕстыхайыл цӕуы 60 азы. Бындуронӕй цалцӕг никуы уыд, фӕлӕ ныр рацарӕзт кӕронмӕ фӕвӕййы. У нас остается три лестницы, которые необходимо еще привести в порядок. Скорее всего, одну лестницу мы точно завершим, чтобы позволить детишкам проходить в учебные помещения, но другие будут в процессе завершаться. Я думаю, там, Суслан, еще, наверное, дней 5-10, и вы остальные работы тоже завершите. Уӕлдай ӕргом зынгсирвӕзты ныхмӕ ӕдасдзинады мадзӕлттӕм эвакуацийы ацӕуӕнтӕ дзуапп дӕттынц домӕнтӕн. Вы прошли через алюминиевую дверь, которая была установлена. Эти двери в процессе эксплуатации были, скажем так, утеряны на каком-то этапе. То есть их здесь не было. Вот сейчас мы восстановили эти двери, теперь все пути эвакуации обеспечены вот такими алюминиевыми витражами, чтобы можно было эвакуироваться безопасно. Ай та у дыууын ӕхсӕзӕм скъола, Дзӕуджыхъӕуы стырдӕр скъолатӕй иу, цыппар уӕладзыджы ӕмӕ 9000 квадратон метрӕй фылдӕр. Ахуыргӕнӕндоныл цӕуы 45 азы. Объекты рацарӕзты фӕзынд зындзинӕдтӕ, пъадвал дзы нӕй. Ӕппӕт инженерон хызӕгтӕ уыдысты пъолы бын уагъд. Бирӕ азты фӕстӕ фыццаг хатт пъол скалдтой ӕмӕ йӕ ивынц. Присыпали уже дно траншеи. Теперь сюда будут уложены новые инженерные коммуникации, обратно засыпан лоток и будет выполнена уже стяжка. В той части подвал был, там уже стяжка выполнена. Ам ис дыууӕ корпусы, куыстытӕ дзы адих кодтой. Иу хай хъуамӕ фӕуой сентябры кӕронмӕ, уӕдмӕ та уал ахуырдзаутӕ цӕудзысты сыхаг скъолатӕм. Бӕстыхайы дыккаг хай та саив кӕндзысты ахуыры азы рӕстӕг. Сейчас идет замена всех инженерных коммуникаций в обоих крыльях. И задача сейчас, здесь грязные процессы уже на стадии завершения, успеть завершить грязные процессы в левом крыле, этот, огородиться, разграничить школу на две части, чтобы строители не мешали детям. И дети, соответственно, не лезли, скажем, на стройку. Все мы были детьми, особенно мальчики, знаешь, как это интересно на самом деле. Поэтому вот наша задача сделать так, чтобы дети не попадали на стройку. Республикӕйы разамынд цӕст дары ӕппӕт скъолаты рацарӕзтмӕ, сӕйрагдӕр афойнадыл ӕмӕ биноныгӕй бакусын, цӕмӕй сывӕллӕттӕн фӕзына аккаг уавӕртӕ ӕмӕ райдзаст кълӕстӕм сӕ бон уа бакъахдзӕф кӕнын. Дзӕзойты Фатимӕ, Томайты Алана, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.